Oke guys, kembali lagi di channel Giri Elo. Kali ini aku akan mengunboxing kartu Pokemon Go. Itu terkenal cukup mahal ya. Oke, mari kita buka. Pertama-tama dari sini kita melihat doa, isinya bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mantap. Aku dapat V. Wah, ini V termasuk langka ya. Nah, aku juga baru mendapatkan V-Star terbaru. Wah, Dragonite V. Energi dasar bagus. Ini mah keren guys. Nah, ini juga energinya tidak terlalu keren sih. Tetapi ya termasuk bisa. Oh, ambil 2 kartu dari atas deck. Tidak terlalu berguna. Pidove, aku sudah punya. Yang ini Pidove-nya aku sudah punya. Nah, aku sudah mempunyai 2 Pidove. Nah, 2 Pidove. Wah, rugi sih, tapi ya sudahlah. Juga aku dapatkan energi dasar ini. Ini sangat berguna loh, tapi sudah aku trade. Aduh. Ini sangat berguna. Dragonite V. Oh, keren. Oke guys, kontennya sampai sini aja ya. Dadah.